Mang Gugun, hampir penuh termos. Oh, udah penuh. Mana ikan putihnya ini? Hama, ikan kipas, jipretnya di bawah lagi banyak. Babon lagi tuh. Panen ini. Udah penuh ini termosmu, bokmu. Tidur. Belum sore, masih pagi ini. Tuh, gantian yang di tengah belum narik. Kencang arus, belum mau makan ikan. Lagi puncak-puncaknya ini besar air. Tunggu sebentar air diam kayaknya nih, banyak sambaran ini. Ngopi, seruput, mantap. Ayo jos gandos. Ini lagi. Nikmat kawan mancing. Nikmat. Enak sekali. Lagi nunggu-nunggu sambaran sambil ngopi dulu guys. Mana? Ada burung, ada ikan. Jangan sampai ada pungutin yang habis dibom. Ikan yang hanyut. Oke, sudah mulai ada sambaran cintanya guys. Air mulai tenang. Air mulai makan ini kan bro. Oke, kayaknya jipret ini bro. Jipret 5 jari bro. Mana dia? Asik. Mulai ada cintanya. Wih cantik, kuning. Si kuning. Tinggal digoreng kasih tepung, sudah ada kunyitnya nih bro. Ini gara-gara Mang Dasep nggak ikut. PHP. Darling juga gara-gara layangan udah mau ikut. Oke lah, biar nih borong semua ikannya. Kamu panen semua ini. Ayo Mas Gugun mainkan. Jipret. Jipret ini. Ayo mainkan. Si naik Jangan terlalu kendor. Lari ke sini tuh. Pari. Ayo kasih naik dong. Cepat. Jangan pakai lama. Kecil itu. 5 jari. Mana dia? Wih, besar deh. Kasih lihat Wih, lepas kok. Wih, kerong babon. Mantap. Angkat. Kasih lihat. Mantap, babong. Mana dia? Mau lepas bro. 5 jari. Alhamdulillah bro. Jipret mulai makan bro. Babon. Top Marco top. Oke, masuk Pak Eko. Babon. Jipret. 5 jari lagi. Kerong bro.
Wih, mantap bro. Kirung bro. Babon lagi. Bahaya tak? Lari ke belakang lagi bro. Bahaya tak? Mantap ini bro. Besar ini. Bahaya tak? 5 jari bro. Mantap. Oke, di ujung. Babon itu babon. Bisa naik. Gas full. Kakap itu. Gas full. Kakap itu nih. Kakap itu. Hajar ya, hajar. Roda P. Jangan, bukan. Putih tuh. Ya, 6 jari lah. Kenapa dik? Ih, jipret. Awas lepas. Wih, mantap bro. Angkat bro. Babon lagi bro. Jos gondos. Mantap bro. Oke, yang di tengah lagi. Dapat babon lagi ini, babon. Jipret lah. Mana dia? Jipret. Weh, 5 jari. Mantap bro. Mantap. Oke bro. Oke lah, di tengah lagi, di tengah. Main curang ini, tidak mau gantian. Narik terus. 5 jari lagi. Hihi, jipret lagi bro. Nah, bagianku lagi, babon. Jangan lepas. Ya, 5 jari kayak ini. Waktunya mengamuk. Jorang baru ujungnya. Sudah terlalu. Ada juga 2 ekor. Uhuy. Mantap bro. Babon lah. Jangan kalah saingan. Uhuy. Spot baru bro. Ikannya babon-babon. Mantap. Strike lagi di tengah bro. Orang SP ini tidak mau dikalah pak, biar sendirian. Mana dia? Wih, kerong-kerong lagi. Wih, babon weh. Besar. Mantap bro, angkat bro. Apa yang patah? Saya punya ini dihantam. Apanya patah? Biar nih. Yang penting naik ikannya. Oke, pari ini. Apa kipas? Pari ini. Tuh, pari ayam. Mantap guys. Asik, ngamuk. Naik. Biar pari. Ting ada strike-strike-nya bro. Mantap bro. Babon. Ikan anu ji pari nih. Tarik, lihat dari ke bawah. Pari ji nih. Ikan jipret. Mantap bro. Jipret lagi. Ya, lari ke belakang lagi. Di tengah kan sudah banyak. Yang di ujung mau kah? Oke, mainkan. Babon nih. Oke. Strike yang di ujung. Apa kira-kira? Jipret kah? Pari kah? Pari. Hah? Kipas? Mantap. Babon deh. Kipas angin. Mantap. Nanya. Babon bro. Angkat bro. Apa ikan kipas? Hari dang. Enak kan dimakan begitu? Apa ada kipas besar kayak begitu? Pas kalian yang udah dapat. Tenang Ji, sudah full termosku he. Mantap bro. Babon lagi. Jos. Keyong. Ikan mahal ini, ikan targetnya abah ya 5 jari bro. Ikan bakar bro. Mantap lah.
ditelan. Dalam sekali, bro. Mana bisa lepas kau. Oke. Kerong-kerong lagi ini kayaknya. Mudah-mudahan jangan buntal. Wih, 2 ekor, bro. Babon-babon, bro. Mantap, bro. Besar, bro. Ayo, Mang Gugun. Babon, Mang Gugun. Yang satu dimakan lagi tuh. Oke. Temannya sana. Mantap, bro. Asik, bro. Oke, hajar dia, hajar. Sikat dia. Jipret lagi nih. Sep. Dah Sep ndak ikut sih. Suruh ngelepas ini ikannya mengdidik. Mana dia? Kipas lagi. Jipret kah? Wih, babon lagi. Wih, kipas lagi. Bimoli lagi, bro. Mantap, bro. Bimoli, bro. Babon lagi. Memang harimu kipas, Mantap. Oke, yang di ujung lagi. Jipret. 5 jari lagi. Mana dia? Putih lah. Jipret. Mantap. Yang keberapa kali nih? Sudah 10 kali. Mantap. Ayo yang di tengah. Jangan mau dikalah. Banyak babonnya, bro. Kerung-kerung, pari, kerung-kerung di bawah. Oke, strike lagi nih. Pari kayaknya. Babonin, babon. Pari lagi, bro. Mantap, bro. Pari ayam. Ya, masuk Pak Eko. Mantap lah. Pari. Pari lagi, bro. Mantap. Banyak pari. Montok dia, montok. Babon. Angkat. Awas kena P-nya itu tajinya. Mantap, bro. Pari, bro. Ada tambahannya lagi, bro. Nggak sempat di video, bro. Mantap, bro. Babon lagi. Mang Gugun. Ayo, Mang Gugun. Terjepit yang di tengah. Ayo mainkan, Mang Gugun. Oke, Mang Gugun. Sudah hampir penuh, Mang Gugun. Banyak babonnya, bro. Pari lagi tuh. Pari apa jipret? Pari lagi. Lumayan lah. Panen pari. Si naik saja. Bagian juga pari, bro. Mana dia? Pari kah? Betul. Ada ikan kita. Pari. Hampir lepas ya. Angkat saja. Newel. Udah dimakan itu. Oke, dapat bonus. Lari ke bawah. 5 jari kayak ini. Alhamdulillah. Dapat jipret di sungai, bro. Ada bonus. Mang Gugun. Mainkan, Mang Gugun. Udah ada ombak, ikannya ada. Ya, mulai turun air nih di sini, bagus ini kayaknya. Iya. Jangan kita pindah-pindah. Ya, lumayan. Mantap lah. Dapat babon, bro. Alhamdulillah ada tambah-tambah nah. Oke. Dapat bonus lagi. Baru Kang Ji, Mang Gugun. Jipret kah? Babon ini. Baru Kang. Mana dia? Mana dia? Wih. Dapat bonus.
Agak besar ya. 5 jari lagi, bro. Ayo, Mang Gugun. Jangan sedih. Ada waktunya. Masih siang ini. Babon. Ditelan deh. Hampir loncat. Lagi malabeng tadi. Jangan pakai besi beton ya, takut ikannya. Oke, bro. Babon lagi, bro. Ya. Ngopi lagi. Lur, ngopi lur. Ini wae lur. Pape. Cipret, kerong-kerong.